Shalom. Halleluiah. Shalom nopna a ta mimal kim khat ciat tawh Pasian in hong tungsak ngiat ta hen. Pasian hoihna le Pasian hehpihna hangin ama itna thakte, ama ompihna le ama kithuahpihna thakte, ama hoihnate pulak kik thei dingin ah Pasian in hun hoih hun pha hong pia bek tham loin ama ompihna thakte a za, a mukha, a ngaikha dingin ah a ta mimal kim khat ciat Pasian thupha hong pia ngiat ta hen. Tuni Pasian hehpihna hangin ama kammalte pulak ding hun pha hong pia bek tham loin online service te nei thei kik ding mate hong pia ahih manin mun tuama ngam tuama om ahi hih Pasian thu a za a ngai mi khempeuh sungah nopna le daihna a tun theih ngiat nadingin ah hih mun panin ah kihanthawn le tha kipia nuam ngiat hi hang. Hih in ah minute 20, 25 sung Pasian kammal kikum nuam hangin ah i paito pah ding beng ding a thulu dingin ah kong nguat ci ding maw, thulu dinga kong teelkhiat a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thu, mawhsakna thuak ding uh hi ci hi. A um lo peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi ci-in ah tuni in bang hangin ah nang up lohna hangin mawhsakna nang thuak ding na hiam cih leh Pasian tapa khat neisun a um lo na hih manin mawhsakna a thuak ding na hih manin tuni in Pasian mawhsakna thuak ding ut lo zaw maw? A tapa neisun khat bek hong piakna um zaw ding ci tuni in ah i thulu dingin ah a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi ci thulu hong luan ka hi hi. Pasian kammal i lutto pah ding a, Marka a lian 16, a neu 15, 15 pan 16, 17 hi in cin hong simsuk pah ning. Tua ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding uh a, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Ka ven sim lai ning. Tua khit ciangin amaute tungah leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un. Lungdamna thu umin tui a kiphum mi peuhpeuh in hotkhiatna ngah ding a, a um lo mi peuhpeuh in, a um lo mi peuhpeuh in mawhsakna thuak ding uh hi. A um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh a, pau dangte pau thei ding uh hi. Thu ngen ning. A vanglian a siangtho kote khawm hi a, Kupa Pasian, na kammalte sut khawmin pulak ding hi ung. Tua sungah nangmah in a lamdang na itna thakte musak inla, na hehpihna na vangliatnate mu in, nangma thu sungah zungthuk khak semsemna le nong pulak khiatsak nangma kammalte in mite nuntakna a khel nangma kammal ahih mah bangin, aw, nong khel a, nong lai a, nong puak ngiat nading uh ding ka nei lai hong khempeuh nangma zia le tawm pan nong kithuahpih nading uh Jesu min tawh kong kiam kawm hi, Upa Pasian. Halleluiah. Tua manin tuni ute naute, i thulu lamah i lutto pah samsam ding a, Marka a lian 16, a neu 15na ah, thu masa ah bang ngaihsut ding, ahih kei leh thu masa ah bang tawh thala khawm leng ut hiam cih leh, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un, ci-in ah tuni-in ah, i muhna om mah bangin thu masa ah bang tha la khawm leng ut hiam cih leh, eite in ah tuni i nuntakna, ahih kei leh leitung khempeuh ah eite i omna, ahih kei leh leitung ah i cidamna, i khat i a nasemte in ah i mukpau kampau theihnate pen tuni-in ah Pasian thu tangkona a nei ding hang a mate, ahih kei leh Pasian hoihnate pulakkhiatna i neih ding pen Pasian lunggulh ahihna tuni-in ah kihanthawn nuam ngiat hi hang. Bang hang hiam cih leh note, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh ta un ci hi. Pasian in amah vantungah a kahtoh ding tak ciangin eite tungah na lianpi khat hong guanin, na lianpi khat hong pia in ah, tua in bang hiam cih leh ama lungdamna thu pulak ding, ama hoihna, ama hehpihna, ama hong tatkhiatnate ngenkhia ding mate. A um lote umsak ding, mawhna thukhenna a thuak dingte thuaksak lo dingin ah, nang le kei in i nuntakna ahi zong, i hihtheihna, i pilna, i siamna, i neih i lam, i sum i pai ahi zong, i hun ahi zongin ah, piakhia, beikhia, sungkhia in ah, Pasian hoihna pulak a i zinkhiat, i vahkhiat kawikawi ding pen hong lunggulh i Pa Pasian ahihna tuni in ah, kihanthawn nuam ngiat hi hang. Thu masa ah, tuni in sanggam na phungcing ciang, nop na sak ciang, ahih kei leh na lungdam ciang bekin ah Pasian maipha, ahih kei leh mite tungah pulak ding, ahih kei leh mite kiangah ngen sawn ding, mite kiangah hop sawn ding lunggulh bek khawng i khai hiam? Tuni in ah Pasian in na nopsak uh ciang ci lo hi, na pil uh ciang dong ci lo a, na siangtho uh ciang dong ci loin, leitung khempeuh ah note pai kawikawi unla, mi khempeuh tungah lungdamna thu na hilh un ci bek ahih manin, i dinna mun panin ah Pasian thu, lungdamna thu kingen thei a, tua mah bangin tuni in online service ka kipatkhiatna zong a hangin tua hi taktak hi. Kei Pasian thungenna, kei lungdam kohna, ahih kei leh kei kikhelna hangin mi khat le nih in nuntakpih theih kha leh cih lametna. Halleluiah. Tua bekbek tawh tuni in online service Pasian in hong nei zosak in, sauveipi zong hi ta hi. Pasian hehpihna tawh mi bangin ka vakkhiat zawh loh hang, a kei mi bangin ah ngampua ka khen theih nai lian loh hang, Pasian hoihna ka hih theih tangtang in ah online service nei ding ci-in Pasian in hong piak future te, mailam a ding ngaihsutna kei a tuamtuam hong piakte a kipanin zong Pasian in hong thukimpih hi cih pen ka mu a, ka pianthak a kipan bangmah thei lo, lai kawi khat zong thei lo, puan zong silh thei nai lote a cih bang phial dinmun ka din hangin Pasian in pai inla mite tung lungdamna thu va ngen in ci-in ah home mission cih tawh kalsuan in ah, tanau teng kiangah siam ta le siam ta kei in ah a ngai ding hong ci mai ni in ah, a kitak cil ih cianga hong ngen sia lo dingte kiang mah kipai ci mai ni. Pai, ngen, siam zong sa lo khat ahi hang, Topa in thukimpih hi ding hi ci pen tel bek tham lo, ka lunggulh hong zawhpih tua bek tham lo. Note leitungah note pai kawikawi lungdamna thu na hilh un cih pen tuni in ah online ah tun i pulak kei le leitung kimvel in, leitung khempeuh mun kiu li panin ah mite mu thei ahih ciangin mun khempeuh ah vak kawikawi mah in ah kei ka kituat a, nong ngaihsak lo, nong ngaihsak lo pen nong tavuan ci ni. Ahi zong ka ngen nopna bang eite tavuan in i pil ciang, i tel deuh ciang, sorry, ahih kei leh i mapai deuh ciang cih khawng ciangin Pasian thu ngen kipan ding hi lo zaw in, i hihna bangbang tawh dingto in, a pua pai theih ding hun neite pai ni, a pai theih ding a nei lote online pan ngen ni, online pan ngah a lem lote i naseppite kheng bang ngen ni. Kei bang pen Pasian thu kuaman ngai e, ngai lo e hi kei. I pulak khiat a, a leng huhau in dong mi khel thei a. Pentecost ni-in Kha Siangtho kibua-in amau pau khempeuh, tua kimah a pau khempeuh amau pau ciatin za hi ci hi. Tunin Mali pau, Mang pau, Kawl pau, Vai pau i siam loh hang, ei pau in i pulak khiatna, ei pau ah i ngenkhiatna in ni khat ni takteh Pasian in a leitang mahmah a sik mite hong khel ding a. Halleluiah. A mite mahmah, hih bang pau hiam, hih bang mite hiam ci hong thei lote nangawnin tua ei pulak khiat lungdamna thu hangin amaute in kikhelna pi a kei dongin, aw, Jesu om hi ci-in theihna pen nei ding hi ci pen kei lametna hi ngiat hi. Tua mah bangin kei lunggulh taktakin mission ahi mah bangin tuni-in mi pawlkhat bel mission a tua teng pai tua ciang hi mah hi. Mihing i cih pen kalsuan khiat pah hoih mahmah na ven ahi zongin ah, a kalsuan khia zo nai lote zong mawhsak thei om lote, kalsuan khia thei nai lote zong mawhsak thei om bang a diak a lamkal a ding lian Kawlgam khawng in kipai thei vet. USA khawng a Aussie khawng tung vet zong kipai thei vet. Malaysia pen online le i kin pam a ciang na hi. Pawlpi ah ci leng ei sang a siam zaw ngam tuamtuam panin ah, mission a vei tawh, a gupkhiatna thu vei tawh mi hi bang a kipai pek kei hi ciang a hun kingah ngen ngam lo ci lo ni. Tua ciang a lamkimte khiang le online le kuamah hong tuh loh nading mun hi mah e. I sawm pen, ka sawm pen ci ni. Ka sawm pen i mah mi hong tuh loh nading mun. A telsiam kei ding Topa Topa pi a tang e. Lungdamna thu ngen kha hi peuhpeuh leng online bek phitphit, home mission bek phitphit, lambi bek phitphit, phaya ci uh daw. Topa i lungdamna thu, နှုတ်ကပတ်တော် hoi ai ci nawk ci na te. Lungdamna thu ka ngen kha le ka lungkim hi lo kei a bel. Mite bangin ah pulpit tung ai kei le mi tul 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 mai. Ut mah hang e tua. Ut lo ci lo. Ut lo te bel mi hai ui kik ding hi ve. Ahi hang Pasian in kul a sak le bek lem ding. Kul a sak kei le mi 1000 mai, 12000 mai i ding bat phial lo. Ni khat ni takte. Hi pukna pi tawh hi ci. Ai ciang a ka focus pi pen lungdamna thu pulak ding hi cih pen ngen masa nuam ing. Tua ahih manin ah i focus ding, tu kei focus ding man ta, i focus ding, leitung i nuntak, husang thei khempeuh Topa phat un ci ahih manin, husang thei khempeuh tungah eite pai kawikawi a lungdamna thu i hilh ding pen eite i tavuan hi a. Bang hang, tuni-in Jesu in na nuntakna hong khelna teci, keima teci na hi uh hi hong ci. Isaiah a lian 44 a neu 8na ah, lau kei un la, kihta kei un, tanglai pek panin note kiangah hong genin hong pulak khin hi lo ka hi hiam? Note khempeuh keima teci na hi uh hi. Kei sim loh Pasian dang om lo ahi, kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Suangpi dang om lo hi. Khat beek ka thei kei hi, a ci hi. Nang le kei hong khel thei, i lungtang a laih thei, i lungtang a phelkhap thei, a phok thei, hong nuamsasak thei, hong hausak thei, hong daupaisak thei, hong lawhcingsak thei taktakin kua hiam cih leh Jesu, Pasian Tapa bekbek ahihna tuni-in ah i telkhial het lo ding. A um lote umsak thei dingin ah Pasian in nang le kei hong khel masak ahihna tuni-in mangngilh kei ni. Tanglai pek panin ka lungdamna thu ngen dingin Pasian khat bek om ahih lam, kei dan lo mi koi a om hiam, kei dan mi koi a om hiam? Bang hangin no lunghiang na hiam, a ci mawk ahi. Halleluiah. Kei sim loh Pasian dang om ahi hiam? Pasian in ci hi. Kamsang Isaiah tungtawnin. Tuni-in ute naute, i biakpa Pasian pen Pasian dang amah dan om loin zong om ngei lo ding a, ei a pen a nungta Pasian, a ngamtang Pasian, mi hehpih thei Pasian hi. I koihkoihna om Pasian hi lo a, ကောင်းကင်နဲ့မြေကြီး မတည်သော်လည်း ငါ့စကားတည်လိမ့်မည် a ci pa Pasian, nang le kei i biak နှုတ်ကပတ်တော် ahihna tuni-in ah mangngilh het lo ding a, Pasian hong makaihna, Pasian hong kithuahpihna, hong angvanna, hong kalsuanpihnate tel ding hang a, Topa nangma ompihna lo tawh kote in bangmah hi thei kei ung ei. Tuni a kipan nangmah lungdamna thu ngen ding, pulak ding, ding khia ning ei ci-in i lupna panin dingto in, Topa hoih hi ci-in i kimpam tek i pulakna in zong lungdamna thu a ngen kawikawi i hi pah a, a um lote, thukhenna a thuak dingte, a thuaksak lo dingte i hihna tuni-in ah thu masa ah pulak nuam ngiat hi hang. Pasian in a teci dingin ah nang le kei mate nungta ahihna maw, nungta ahihna tuni-in ah a kilatna dingin a teci nang le kei i hi ve. Bang hang, amah nungta lo hi leh tuni-in keimah mah zong hih leitung ka om nawn kei ding a, Pasian nungta ahih manin ka nget ka thum ka taute hong dawngin a lamdang ama kiang pan hong pai lungnopna bangte ngen to nawn kei ni. Zu le sa le siat theihna sung si ding dinmun in ka om hangin Pasian ka lungsim takpi tawh ama khephung ka zuan a, Topa ci-in ka lungsim tawh ka ciah takteh dam in hong ci a kipanin tuni tan ciang Pasian hehpihna tawh kum 6 kum 7 sung tua piahtana tawh buai nawn het loin ka kim ka pam ah zu kine ei, ka kim ka pam ah za kine ei, bang hi ei. Tu dong ka bangin ah zu in hong hel lai hi. Ahi zongin Pasian hehpihna tawh Jesu Gumpa Lalpa ka san a kipanin tak khat zong zu ka kam sung hong lut kiksak nawn lo biakpa Pasian hi. Jesu tawh khauh takin kizom peuhpeuh lehang i ngalpa in zong hong su thei tuan lo hi ei. Kizom zel, kizom lo zel i hih laitakin ah, i kizop loh lai santak i ngalpa hong lut hi leh, nidangin ah amah bek a omna inn pen hong et kik takteh siangtho lua ahih manin mi 7 hong lut ve hi ci mawk hi mate. Pasian kammal sungah i cihnopna bang hiam cih leh Pasian tawh kizom paisuak a i nuntak kei leh, Pasian tawh kizom zel, nungtolh zel cih i om leh a sui aw, a sia zaw tampi tak na lut thei ahih lamte phawkin mangngilh lo ding hang a, tuni-in Pasian teci ka hi hi. Kei a mi mawkmawk thei hi lo, ka ut bangbang a om thei mawkmawk hi lo. Ka nuntakna ama le kipiakhia ding hi ing ci-in ah, Pasian maipha a zong kim dingin Topa'n a kammal kim khat ciang thupha pia ngiat ta hen. Nihna ah, a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi. Bang hangin a um lo mi peuhmah in mawhsakna thuak ding uh hi, ci-in ah kingen mawk ahi hiam cih leh, Johan a lian 3 a neu 8-na ah, amah a um mite in mawhsak thukhenna thuak lo ding uh hi. Amah a um lote pen Pasian Tapa neihsun um lo uh ahih manin mawhsak thukhenna a thuak ding, a thuak khinta ahi uh hi, ci mawk hi. Ute naute, tuni-in Pasian lamah kihei loin, leitung lunggulhna lamah kihei kha-in i om leh Pasian in thukhenna hong tuaksak kha ding ahih manin kikhel inla ciah kik ta peuh in. Mawhsak thukhenna ah nang le kei i pah loh nadingin Pasian in a it mahmah a Tapa, Pasian in leitung mite hong it lua mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh i sih nawn loh nading, mawhna thukhenna tawh i kipelh theih nading, a tuamtuam ci ni, hamsiatna a kipan a tuamtuam khempeuhte ama kiang panin ah, Satan kiang pan i taigiat theih nadingin ka Tapa si baw lo in ah, amaute mawhna mai zo lo ding ahih manin ka Tapa si ka baw ding a, a nuntakna uh ka khek ding hi, hong ci khia ngiat Pa Pasian. Tuni-in ama Tapa hong itna bangzah takin lian hiam cih ngaihsun inla, ama hong pisat, hong piakkhiat a Tapa it bangin hong it cih ngaihsun lecin, bang hangin nang Jesu sang loin, don loin, awlmawh loin om mawk ding na hi hiam? Khatvei ngaihsun pah in aw. Na nisim nuntakna, i nisim nuntakna sungah siattheihna, zawnna, ngauna bangte a kipan inah, tuate kipelh theih nading inah ci inah mite in ngaihsun kha ding a, ahi zongin tuni in tua bek hi lo, tawntung a ding inah amaute nuntakna ka hotkhiat kei leh hi thei lo ding ahih manin, amaute nuntakna ka hotkhiat theihna pen in ka tapa paisak in, amaute va honkhia in, amaute mawhna si tawh va sawp in hi leh ka pa lungdam ding a, amaute in mawhna thukhennate thuak nawn lo ding a, Pasian khephung hong tung kik thei ding cih lametna tawh a tapa hong pai hi zen hi. Mite in a sih pen a mawk sih dan khat a ngaihsun kha mawk mate. Ahih kei leh, Topa Jesu leitung pai kik ding hi ci, hong pai masak zong kisim mawk peuhmah in ut nawn diam a ci, cih dan, sanggam laipite cih dan khat mah bang a. Tuni in ah amah tua khempeuh thuak ding a muh khit sitsetsa, leitung ci le sa mahmah tawh hong thuak ciang zong bel baihsa lo e. Pasian tapa tektek in a Pa tung thu ngen ahih leh, Pasian hihna za a, a za a nei Jesu tapa, a Pa ompihna, a Pa kithuahpihna mah lunggulh in thu ngen ngaungau ci hi. A khua-ul sisan mal banga tak, tua zahta thu ngen. Nang le kei thuak ding hong phal loh luat manin, mawhsak thukhenna ding hong deihsak loh luat manin, Pa aw, hih ka dawn ding hai tawh kipelhsak inla, Gethsemane huan sungah thu ngenna ah, ahi zongin nangmah deihna bang hi zaw ta hen, ci geungau e. Kipelh thei, kipelh nuam mai si nge a ci mawk e. Pasian hihna za a za nei a tapa nangawn in zong a nuntakna ei ci le sa mah banga thuak ken kan ahih manin, gim kisa, tawl kisa ahi mawk ding hi ve. Ahi zongin tua bek bek lian nang le kei a dingin phun zen hi maw, phun ci ding hiam, Topa tung khuan ngen zen ahi. Kisa nei, phun lo, kitha nei, na lua zong ci lo. Amaute mawhna na maisak in ci tantan zen hi maw, ngaihsun leu cing te lo. Bang hangin a nang tua thu don kha lo? Bang hangin nang tua thu um kha lo? Bang hangin a tua zahta hong it khat i thu bang hang nang len kha lo ding? Piangthak ing ci napi cin bang hangin a nang thu ngen zo lo? Ahih kei leh Lai Siangtho sim ding hong thadah, ahih kei leh kikhop ding hong nang thadah, bang hang piangthak ing kici veve tua? Tuni in ah na pianthakna sittel inla, thukhenna i thuak loh nadingin, thukhenna tawh i kigamlat theih nading, thukhenna kei a hi nawn kei i cih theih nadingin ah, Pasian tapa neihsun um lo ahih manin mawhsak thukhenna thuak khin hi cih i thuak loh nadingin, a tapa neihsun hong piak dongin hong it hi a cih umin, sangin, pomin, Jesu i sungah tengsakin, Kha Siangtho tengsakin hi lehang, eite lunggulhna sangin a hoihzaw hong elsak ding tawntung i Pa Pasian ahihnate tuni in ah mangngilh loin a telsiam dingin ah a kihanthawn nuam ngiat hi hang. Thuthumna ah, a um mite tungah hih vangliatna limte kipia ding hi. Keima hangin dawi hawlkhia thei ding uh hi, ci mawk hi. Tuni-in Jesu gumpa le honpa sangin Pasian tawh kizom i hih nak leh eite tungah vangliatna hong pia nuam tawntung i biak Pa Pasian hi zen ahi. Tuni-in ka thunget ngah kei ngei, ahih kei leh ka tuaci ngah kei ngei ci-in na lung hianghiang kha hiam? Sanggam aw, lunghiang ken aw. Pasian in maw hong encik ngei in ah, nang tuni-in na nuntakna khatvei kingaihsun pha kik inla, na thungen ngah lohna, ahih kei leh na lawhcin theih lohna, ahih kei leh na daupai theih lohna, tuamtuam ci mai ni e. Tuate khempeuh nang kei kiangah hong ciah lo ci-in ah, thupha a um mite tungah vangliatna pia nuam lua kisa kei, vantung tawlnga ah om ing a, Topa aw, pia o ci leh hong pia ding a kinging khin hi veng, nang hong ngen mahmah lo hong ci ci a na hih mel zong kithei lo a. i ngetnget zong i ngah loh om a, i nget loh a i ngah zong om thei hi. Tua ahih manin i lungsim takpi tawh Pasian khe pung tung maw tung lo cih en i kitel lo a, a telpa Pasian hong mu na mu hi ngingei a. Ahi zongin Pasian tawh kinai in Pasian na sem in ah, cidam lo phamawh, daupai lo phamawh, hauh lo phamawh cih dan lampang leuleu ciangah pen something wrong hong hi kik leuleu ahi ve. A ka dam zo hau zo ci pen pulak ding. I khangui a tatsak thei, i khangui hoih lo khem a satsak thei Jesu tapa teng bek om hi. A hoih lo na khempeuh a satsak thei Jesu bek om a, a sia na khempeuh tawh hong kizomsak nawn lo Jesu bek om a. Jesu in maw eite mailam a dingin a hoih bekbek hong ngelsak in, vangliatna khawng hong pia nuam, dawi hawlkhiat theihna khawng hong pia nuam, vangliatna teng pia nuam ziahziah napi in, hih puan khaina tungah hih khai leng kip lo ding, kho lo ding, puk kik mawk ding ahih manin, khai ta hoh ning e ci na khai lo ahi na mel tuni-in ah i kisit phat dingin ah kideihsak ni a hi hang. Matthai a lian 10 a neu 1-na ah, Jesu in a nungzui 12te sam a, dawi hawlkhiat theih nading, dawi hawlkhiat theih nading uh leh natna nam khempeuh a damsak theih nadingun amaute tungah vangliatna a pia hi. Vangliatna Pasian in pia napi in a umte a ding bek a piang ta leuleu ta. Bang hang? Marka a lian 10, Marka a lian 9. Lai Siangtho mah en tangtang ni mate, Lai Siangtho mah thu penpen ahih tak ciangin ah i ngen khelh sese sa. Marka a lian 9 a neu 18 pan en suk le hang. Dawite hawlkhiat theih nading Pasian in vangliatna pia napi in ah, amaute in hawlkhia thei lo hi mawk. Sia aw, na nungzuite kiang dawi hawlkhia theih nading ka nget uh hangin hawlkhia thei loin, dawi in amah a mat simin leilakah denna cilphuan bua-in a hangawi-in kong ngawcip hi. Na nungzuite in dawi hong hawlkhiatsak nading ka ngen a, ahi zongin hawlkhia thei lo uh hi, a ci hi. Topa Jesu in bat suk pai hi. Ei bel mite ngaihnop dingah kingen duakduak den mate, pau duaiduai. Hih ngen leng deih kei kha leh cih bekbek tawh i pai manin kikhangto lo ahi ve. Topa Jesu in bang ci, Jesu in amaute kiangah, upna nei lo mite aw, note bangtan vei hong ompih ding a, bangtan vei hong kikholhpih ding ka hi hiam? A naupang hong paipih un, ci. Upna nei lote aw, deh bak ci se ve. Tun ciang kei zong Jesu nungzui ka hih ciang hoih ka sak lote ngen ding, sai ding. Topa Jesu in, Pa aw, na biakbuk, na biakinn ka it luat manin ka hehna ka kiceng zo kei dekdek hi ci. Kitom ahi mate Topa Jesu. Bang hang? Pasian biakbuk sung thungetna buk ding kim lai, bang zaw nang hih lian uh ciang kitom kha hi. Kitheng zo kei. Tua mah bangin Pasian deih loh ngamtatna a neite ahih kei leh, Pasian deih loh leitung nuntak kalhonte kawkin ngen ding hi. A deih kei leh a heh uh leh zong heh mai ding a ci mai kei. Deih takpi ngen ding. Ahih hang ni khat ni tak a telsiam khute hong phawk kik ding ci pen kei lametna hi maw. A um mite tungah vangliatna kipia napi in a zang thei lo, a nungzui a kikholhpih tektek ahi. Bang dan vei kikholhpih lai ding ka hi vua, a ci ngiat ahi. Sia neu 22-na ah Jesu in bang hangin na hih thei hi? A sih nadingin meikhuk sung le tui sungah tamveipi puksak zo hi. Na hih theih leh kote hong hehpih inla hong huh in, ci-in a dawng hi. Jesu in a umte ading na khempeuh hi thei ahi, hi thei, na khempeuh hi thei hi lo ahi hiam a ci hi. A umte ading na khempeuh piang thei hi. Pasian vangliatna hong pia nuam, Topa vangliatna hong pia o ci-in i san nak leh eite ading hi pah a. Tun zong maikal panin ah home mission kipan ding, vak khek kik ding, mihing lam pan ngel, Pasian sawlna tawh ngel ka hih manin, paikhia ding, paikhia ding. Na khempeuh Topa deihna ci-in ah kalsuan khia ding, Pasian hoihna tawh ngen ding. Topa in tua teng na lamdang sak tektek ding. A kikhel ngei lo ding, khanggui hong khelsak ding cih ka lametna hi. Upna tawh na ngiat kei. Halleluiah. Tua mah bangin a kihawm khempeuh mi tung tu kim lo a, upna tawh la in sangin a um tia ding hi thei hi cihnate tel a, a sang dingin a Topa in a tangmal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Ka tawpna dingin ah Lai Siangtho mun khat sim nuam lai ing. Johan 14 a neu 12. A man takin ka hong ngen in ah, kei hong umte in keima sepnate mah sem ding hi. Pa kiangah kei ciah ding ka hih manin, keima sep sangin zong a lianzaw sem lai ding uh hi. Pasian umin, Pasian kam vaikhak ama lungdamna thu mate, note vak kawikawi unla, mite tungah lungdamna thu na hilh un a cihte pulak in i hihna Pasian in vantung ah lungkim lo ding ahih ciang i lamet ngam lo. Oi, ken mi piang, ken bangmah ka ngen lopi bang hang mi kikhel le ia cih zah dong ding a Topa in hong bawl ding hi zen ahi. Tun ken online pan thu ngen. Kua ngai, kua ngai lo ken thei hang Topa ni khat ni tak khel ding hi. Ni khat ni tak teh hong khel ni tak ciangin ah na lungdamna lian mahmah ding a, hun nunung ahihnate mangngilh lo ding hang a, Topa in lungdamna thu ngen dingin a buh lak ding tampi om hi, a la ding mi tawm mahmah a cih pen tuni in ah tu hun ah om in, a diakdiak i Zogam ah benglei tawh kibuai mahmah ka sa a, ka kha temin ka tha nem mahmah a, ahi zongin a khuakhua li lal phial in ah mi a hoih lam a ngen tawh, a sia lam a ngen tawh hi mah hi. Bangbang ahi zongin tuni in ah i pu i pa khang panin van kham sem loin hih tan ciang nungta hang a, Pasian in ciangkang ekin hong thasak het lo ding a, na beng sepna hangin, na van kham, na zabom zakang sepna hangin ni khat ni tak teh a ngah na at kik ni uh teh Pasian nasemte mawhsak kei un, mawhsak kei un cih tuni ngen nuam ing. Bang hang, ni khat ni tak teh a ngah na at pelmawh ding a, tu laisan takin na lawhsa zabom zakang tawh na lawh taih in, taih neh ka nei kha mah ni teh, ahi zongin a luah ding, tua sungah kimawl ding, na min sel ding, na ngam hong luah ding om lo kha ding hi cih tuni in ah hang takin ngen ngam ing. Khang khat a hau zo Zomite bang hangin ah om ngei lo. I ngahna pen tama siwa ciahciah hi ngei lo in, lamzawt hong hih den keina hangin ah, nidang lai-a ka hauh lai uh a ci mi na tam mahmah mawk hi ve. Kua bawl hi kei, ei le ei a kibawl i hihna mangngilh het lo ding a, tuni-in Pasian sungah ki-apin hi lecin, na beng lei khawh zahzawh, na zabom zakang zian zahzawh tawh sipuai i bawl lo. Topa tung ki-ap peuh lecin, Topa in van kham tawh mi na khauh lua mahmah zen hi. Mi eng kei ni, an na nek leh tuni a ding tawh lungkham bekin a ci pa hi, zing ciang a ding lunghimawh kei a ci pa hi takteh, i hih neih zahzah tawh Pasian deih sipuai a sem hi a, a nungta dingin a Topa a ta maukim khat ciang hong pia hen la, a lamdang amah itna thak tawh note ngangvan hen la. Tuni-in i ngah sum le pai hangin ah Pasian nasemte kam humsakin, bangmah hong pulak khial loh ding cih lampangin ah tha i sankhak leh, a nasemte kam na hum thei hang, a na ka sepsak pa uh kam kihum thei lo ahih manin, amah lungduai mahmah, mingi mahmah napi in ah a man thu a deih Pasian hi. Tuni in ah a telsiam kim ding Topa'n thupha pia hen la, leitung khempeuh eite vak kawikawi ding hang a, lungdamna thu mite tungah pulak in, leitungah i lungdamna thu kizelsak ding, online hi leh leilam hi leh tuamtuam ah kizelsak ding hang a, lametna a nei lote in lametna hong neih theih ngiat nadingin ah thu ngetsak ding hi hang. A um lo mi peuhpeuh mawhsakna thukhenna a thuak loh theih nadingin nang le kei in Pasian tapa a up theih nadingin hanthawn in lungdamna thu pulak ding hang a, ama Pasian hoihnate genin tuan nuam nesak balhsak ding hi hang ci-in tun ngen nuam ing. I up leh ama vangliatna i tungah hong tang ding a, mite tungah tangsawn ding bek hi-in, a nungzuite nangawn kithuahpih hi napi in, dawi nangawn a hawlkhia theih lohna pen, upna neute aw, upna nei lote aw a cihna pen, upna tak tawh kalsuan loin, tavuan a yah, ahih kei leh bang dan ei diam a kalsuan man uh, ahi na khat a maw ka cihna om a, ahi zongin Pasian in na khempeuh a umte a ding hi thei a, kei ciah ta ding, van a paito ta ding ka hih manin ah, kei na ka sawlnate siamte keima bawlsang lian zaw bawl thei ding uh hi, a ci pa nang le kei in nei bia amah tawh kiho kha ahih manin nakpi takin ah lungdam huai a, a vangliatnate telsiam a, ama hehpihnate a sangsiam tawntung dingin Topa'n a zang a ngai mimal kim khat ciat thupha pia hen la, ama deih nuntakna tawh nungta kalsuan in a thuphate a sang ngiat dingin Topa'n a tang mimal kim khat ciat thupha pia ngiat ta hen. Lungdam ei, tuni hunte i zah tawh khang bawl ni. I mimal kim a ding Topa a thakin ah kilamna thak i sak ngiat ta hen o. Lungdam ei. God bless you all.